kumna sana bam e. Heikumhmei tuang sana lupa liuna aniu nuh tow dat lak nimei tuang lat kung, lat kaman kungmei lat hei apou Gayhuamlung Kamsuan, Luangchum, Pakhanglak, topic Kamsuang Kaikhwang lam khatni gay lam khou dinchuina dinclou the. Karuh khou ni Ravguangc rui suaihiam daina tiiloumei sw kandiu, akhatni kinglouna bam gaymei mei mathiuna rui ni kumna kalung kalung khou laatowna tat datmei ta sw kandiu tho samei ta salou nimei tuang the. Atau hei thu aniu guay khang naina bam dat the, release of souvenir. Souvenir release swmei ganv hei guang tangclouna bam the, mi hei pou Meilimchung Kamsuan kumna kakhou ruina kumna laalou tat puni the. Deilian tap tang khou, asei tuang timni gaymei, timbuna bu gaymei, lagu razan bang khou, kai Kamsuan tuang get together tuang stage khou tidinglou bammei Ravguangc ta deilian tap tangmei thuanc ku e. Kumna sei tuang aniu akai tuang get together tuang souvenir ni, souvenir hei lan patlou puni the. Guayna ma khou akhwan tu si e tiki, kumna Ravguangc zauzian bang khou kau kei puni the. Asei hei January tarik 10, kum 2026 puinai, akailou sum Kamsuan Kita tuang pari dip hei, ai Meilimchung Kamsuan Kaikhwang khou gandauh liangmei rui Ravguangc zanc khou lan patlou the. Gay the. Akai Luangchum Kamsuan Kita tuang pari dip hei, akai Kaikhwang khou Ravguangc suaihiam phungcna, gandai liangmeipu kazanc kakuang manga kau pwkhou, Pou Meilimchung kamei ruina lan patlou kan the. Heimei tuang pari dip khou hyloumei tuang kaguayna hei thu, kumna katang khou rui ni zaucna ni bam kho tiki, kathuk maru ai liang liangmei na tei kumna meic guayna hu khou, randauhlou khang khatni pandauhlou khang, kaganv hei taw hei thaulana bam tuang e. Heimei tuang hei ravkai makmei hu khou, akai Luangchum Kamsuan Kita zat thu ruina, aniu ruina chakhwang swna bammei, aniu pu, aniu chai nunc, kage naimei mansei nunc guay khang hei, akai Luangchum Kamsuan zat thu ruina, lui makmei tuang kaipat akhatni lui makmei tuang pari dipna hei kumna nsetlou khang kaganv hei taw hei thaulana bam tuang e. Reyliangmei khou kazanc kakuang manga kumna kau palou khou, apu Kabilan, Longmai thu ruina, Longmai khou taw taw luplak swna bammei, kamei hei kei tang bam ni, kei tang bam mak ni, kei tang mak ge tu thei, niw ruina kumna kaganv hei la dat ri khou. Heimei tuang kaipat launa hei tiilou khang hei, akai Luangchum Kamsuan Kaikhwang tuang president kamei ruina katuakmei sini thau dinglouna tiilalou e tu thei kalun gay puni. Heikumhmei zaeng khou ruina akai tuang president zianlouna padinglouna tiilalou khwan o. Apu tei kumna niau rui na kai pu thu rui ni kaganv hei thau la dat di kho. Kummei tiki kaneimei khou swna Achai Gayhuamlung Kamsuan akai kaikhwang tuang dam swna aram Luangchum kailuangc tuang pakhang lak swna bammei Pou Gayhuamlung kamei rui na thau dinglou kan e tu thei, lui makmei tuang kaipatna hei kumna kai zat thu rui na kumna tiilou khang the. Kaneimei khou Chakhwanglun Phungmei, Reverend Father Francis Tinglung, SDB. Kai tuang mung tim thu kai sin kum la bam bam di the. Mathangc khou aram Luangchum kailuangc khou Chakhwanglun Phungmei, Poupan Gay Kamei Khunbu, mei rui na nzianlouna bam e tu tei thau dinglou kan o. Achai Poupan Gay Khunbu, aram Luangchummei tuang Khunbu e a. Mathangc khou Pou Guikhamla Kamei, Attorney Chairman. Pou Guikhamla Kamei, Attorney Chairman. Mathangc khou Pou Pohom Gay Guanmei, Peipou, mei ganglou khou ni tu tei thau lalou khou no. How mak kum e. Kumna akai, Kaipi Kamei tuang President, Kaipi Kamei tuang, kai kaikhwang, Kaipi Kamei tuang representative swna gam bammei nai khwan thei, nzianlouna thau dinglou khou no. Mathangc khou, apou Nguanmei kai tuang President, apou Thudunang. Apou Ngaengmei kai tuang President, apou Tiangam, bam ni e, apou Guan, apou Kurang pu bam ni e, nzianlouna palou tho po. Apou Ngaengmei kai tuang President, Tiangam Ngaengmei, bam khwan ni thei palalou kham tho. Mi tei mathangc khou niau gang dat patari ni zaucna kum kau pat dat ri khou. Aram Longmei thu rui na kaimei, Achai Kanan Kamsuan, kamei bammei tu thei, nzianlouna stage khou guanglou pu o. Kai datmei ta kumna zaucna bam di khou. Heikumna, katha katha khou kumna present tiimei ganv tei thu kumna kaganv kahow, pahow dana ni bam pan the. Kummei ni gen tau, kabam kabam khou nzianlouna thau dinglou khwan e tu thei. Ushers guay rui na, zaugaymei tuna ganv guay rui na tiilou khang, kazanc kau kuang mang kau bu khou, Achai Norbert Disinang, nzianlouna kabam khou tu rui na kumna dinglou khwan tho, kaganv hei chana pu zaeng khou rui na. Doctor Stephen thau dinglou khwan tho, kumna thau ding kan e tu thei kum kabam kabam khou tu rui na nzianlou khwan tho. Joseph Pauline, Kamsuan IAS, Pou Kamulung John, Kamsuan, thau dinglou khwan o. Souvenir, souvenir. Pou Joseph Lunghiamnang Kamsuan. Pou Simon Kinzinang. Pou Simon Kinzinang Kamsuan, kabam kabam khou tei kum tiilou tho. Lu Doctor Veronica Kamsuan, Kamsuan Kaipui. Lu Felicita Kamsuan Kaipui, Pou Andrew Meibualung Kamsuan, Doctor Anthony Lanilung Kamsuan, Pou Pouhiamlung Benjamin, Doctor Alex Paul Kamsuan, Pou Linder Phungthaulung Kamsuan, Lu Doctor Siknara Kamsuan, Lu Sylvia, Doctor Lanzaipou Kamsuan, Pou Tampiduan Kamsuan, khatni Lu Teresa, Sister Teresa Kamsuan. Gaibualung. Pou Andrew Gaibualung Kamsuan. Zialan thau dinglou o, thau dinglou khwan thei kabang khou tei kumna zaugaymei twna nganv guay ta rui tiilou khwan tho. Heikumna, kage naimei, chakhwang luan phungmei guay khang tei thu, tinna pi tuang na sini, tiilou kanmei tuang taanv duan tei heimei khou rui na kumna, kaganv hei luailou ra khou, mathangc khou, kage naimei apu tei kei dat pathu rui na, mi tei tei baihmei kathuk nai chuimei gang dat, gang, mi nunc guay ta rui na gang dat pathu rui ni kumna, mathangc mathangc swna kaganv how, kaganv hei pa how lana kumna tii dat khang di the. Kumna, kum bammei lungc khou, taw akai tuang souvenir pari dip khou, hi keiloumei tuang luan tei, meic guayna kumna, nking chamlou khou. Kaguayna, mi tuang book hei, pa ngam bam khang thu kaganv mak khe. Kummei ke mi tuang souvenir hei, thow kum e, hamei tei thei kadai swna, Lungchum Kamsuan Kailak kathuic rui na thu, laalouna kakai kaikhunc kaikhunc khou hei, nai bam khang twna kaikhwangmei rui ni kaphiaklouna bam tuang the. Hei zaeng khou rui na, mi ru khou tei mbuna lanai swna, nthukna laalou nimei guay khang ni, heikumna niau hei, kage naimei, thaunaimei, thauna gaymei twna ganv guay rui na, stall khat swna dungc bam puni, mi ganv khou tei, nangniw tuang kaipat, nzianmei kaipat swna, lupa 200 200 na hei tina ni kumna, laalou pu twmei tuang lat bam na hei ni kumna salou ni the. Hei mi tuang pari dip hei, duina na kumna ra kei, pa kei zauc khou. The first get together of Lungchum Kamsuan Kikta on 10th January 2026. Damcloumei Ravguangc zanc khou rui, akai Lungchum Kamsuan Kikta guay rui, aram Lungchum nam khou, lungcguangmei ta ningtowmei swna bam khang hei, heipui tuang pari dip souvenir hei hi patna kasiamhlou tuang e. Akai Lungchum Kamsuan Kikta khou rui nei pat nei kei, duipi duipa, kandih kun padeih, lungc tam ta bammei chana puna guay khatni, ginpang ginram mi ta kanmei, alu guay khat khat lwn how kariu datmei, neihlamei napkuak chabuang akhatna sini, puantu nchamh datna, puantu nchamh datmei ganv khang akai Lungchum Kamsuan Kikta get together hei, liang patmei gay e twna, ningmei zaeng rui asei hei liang patlou tuang e. Heipui tuang mung khou, guang kazauloumei, akhatni guang kazau ni sini, guang kazau tang ngam makmei guay ruina, tat kanmei ganv khou mbaanv pum zanc pum zei pum swmei zaeng rui, khat le khat khou guang tang makmei guay tei Khrista zanc khou rui kuak kari lana, neihla zaeng gayna khat khat ta nzian chingkhiuna akai tuang motto, zei rui dui khang suang niap de. Blood is thicker than water. Akhatni nang bangbi thay o, know thy root twmei theme bangc khou tei lungclou lana, Kaipouc Jisu Khrista tuang suaihiam laatowmei kikta sw di khou. Na duina na akai aram Lungchum khou lungcloumei tuang ruanri hei duina na kumna hylou bamna bam e. Lungchum Kamsuan Kikta Lungluang, brief history. Ravguangc rui tingpuk kandih damcloumei tang maansei ti hei, kalun ruina damcloumei khou rui thauna, heipu heipou nunc rui, Makhel, Rampin Kabin, Nruang Phungning, Makui Luangdi, Tazing Luang khou ravphey ravba nuna lungclou lana, Aram Luangchum ram tow tow pi thuak khou kailung khatlouna, Aram Luangchum nam su di sumei guak khang Tamluak Kailuang thang Haipou Kamsuanang rui kazauhna kainim lana Aram Luangchum nam su di sumei tuang kathau karaeng khou kadam laa guangmei zaeng rui, Aram Luangchum Dilung nam su di sumei tuang bam hei ni kasuamhlouna phungc guangmei khou kakik kata katow kana ni gayna cha pat the. Meic tanmei mbauhmei liangtuang ngana cha patna katuang rilang kai baina lungc guangmei khou ataw nganvna Haipou Kamsuanang tuang kikta swmei nunc rui Aram Luangchum nam tuang pakhang la bam hei Luangchum Kamsuan kikta pang khou rui amai ra makmei gandai gandaimei ruina phungc kadai keyna lungc bam tuang e. Aram Luangchum nam su di su rap khou rui akai Kamsuan kikta hei rilang kai akhatna bangc khou rilang tak tu tuna akhatni kazanc kazei kabui kadaeng suam akhatna di the twna guay lungthu akhatna tuna kaphang sini bak dat ma, mpi sini paek dat ma twna khat khat tuang neihla zaeng gay ryanra zaeng si mei kadam akhatna phungc chamna kapu kapou, kapui kanei, kachana kapuna, pubang puru thayna lungc lana Aram Luangchum nam tuang latzan luzan akhatni lungh luan guay khou karit lana lungc guangmei tuang e. Heimei hei Aram Luangchum khou akai Luangchum Kamsuan kaikhwang ruina nam su di sumei tuang luan khou lungc karu kaimei tuang pari kumna duina na heimei tuang khou salou tuang the. Aram Luangchum pakhang le phungc guangloumei nunc heimei hei aniu ruina aniu pupouc kahu nungc apou Kamsuanang Aram Luangchum nam su di su ra khou ruina pakhang le phungcloumei ta tei chang thu matat tang ngam mak khe. Kummei tiki aniu ruina kathat kumei kan khou kathat ku nganlou ma apu apou nunc hu khou kazauna kathat kuloumei nunc, kathat towloumei nunc zanc hei kumna duina na pa keylou khou kanu pupouc zanc, anu pupouc zanc hei kumna kanu zanc kakuak manga kaw kei puni the. Apou Kinbuannang, apou Tholungpou, apou Singkhiubuan, apou Liangkuzinang, apou Ramlupou, apou Muchingpou, apou Namsulung, apou Ningdipou, apu Ningdipou, apu Tahiamnang, apu Gayphulung, apu Gayzuakdinang, asai Thaingam, akhatni taw taw phungcna bammei asai Gayhuamlung. Heimei hei aniu guay ruina pakhang la phungcloumei tei hei kathatmei nganv khou kathat towloumei pang the, kaw pa kaimei ha. Kumna Aram Luangchum Kamsuan kikta hei aniu common swmei tuang kaiphung lauphung ni nai e, lau bam padeih hei nai e. Hei tei ni kumna hylouna bam the, meic guayna ruina thayna bam kha. Mi guay tei thu kumna kaganv hei dui bi zaeng khou ruina meic guay tei thu kumna pa palak khe, souvenir khou tei meic guayna kumna zauna bam di khou. Hei kumna Aram Luangchum Kamsuan kikta hei Aram Luangchum lungc kei rap khou ruina kalam kalam khou rui kaikhun lungc ryanra bi zaeng khou ruina gayna li puni twna duipaeng diru, ginpaeng ginram lungc tat bammei ni tang taw azuh nai e. Heimei tini kumna aniu guay duina na meic guayna kathay nchamlou khou, meic guayna thaylou kha. Akhatni ai ruina akai chana puna meic mathiu tei hei ntaw kaniw tei hei pa kai rap kang khou meic guayna one by one mathang mathang swna khou hei introduce pa sw bam mak sini, kabam kabam khou ruina zianna thau dinglou pu o twmei tuang lat bam na hei tian azat thu ruina kumna meic guayna khou zaeng huay e. Aram Luangchum kikta khou ruina kapaeng kazaeng thangc lungcna bammei guay, kaniw hei tau, Jalukie khou apu Changdi tuang, Changdi Matthew tuang kita hei na bam e. Kumna Nagaland tuang unit guay hei kumna pa karuhlou ni the. Meic guayna khat khat lun thay khang thau dinglou kham pu o. Nagaland khou rui na Changdi Matthew tuang kita the. Kumna tau tau bammei Achai Kamulung, John, Nambi Sinang, Mapu Luan, Bungdim, niniw nang kai sana guay tei meic guayna hu khou thau dinglou khou no zianlouna, thau dinglouna baanv hailou khou no. Nagaland khou bammei nunc the a. Meic guayna thaylou khang the. Imphal tuang unit khou bammei Achai Tazuanang, Athopou, Karudinang, Gaidualung, Apu Dimdu, Dimdipou, Kikta, Achai Thulanang, Achai Gadimbuan, kumna Langol, Ramgayluang khou bammei Achai Kathubung. Niniw guay Imphal unit khou bammei guay ti zian zianna, zianlouna thau dinglou kham o. Imphal khou rui guangmei guay ta. Mathangc khou salou dat ni the. Aram Longmai thu, aram Luangchum khou rui na akai Kamsuan Kikta swna lungc gang kanmei, apou Buanbi pou hak khou rui na gang kanmei, apou Buanbi pui tuang kikta guay kalak ruhna panguh hei Longmai khou gangna bam e. Hei mi guay tini tau kei bam tuang nai khwan thei, nzianlouna ryanramei sini thau dinglou bam kham khwan o. Longmai khou apou Buanbi pou kikta, aram Luangchum Kamsuan Kikta twmei. Kum kan e tu tei, aram Imphal Sangai Purau khou kailak saku nai. Hei mi guay tini guang tang bam ni, guang tang bam ma ni. Guang tang bam e tu thei, Sangai Purau khou akai kikta lung bammei guay tei zianlouna thau dinglou kham pu o. Sabung rana di tha. Gay the, meic ganv ruhna ta sa daw di tu e. Niau rui kaniw, tau nap tu mang gang lana kaniw kaganv la bammei zai. Tu tang kan e tu thei meic guayna, kakhat lun, how karimei lun tei kumna sin dat di khou. Na aram, Ramgayluang thu part 2 tu bam guay ten thau dinglou khou ma si zianlouna. Aram Ramgayluang thu rui patmei, part 2 Ramgayluang thu rui patmei. Luangchum Kamsuan Kikta. Gay the, zianlouna dungc keylou dat tho. Aram Luangchum 1, Namdai khou bammei local mei guay tei zianlouna thau dinglou o. Gay the, gay the. Dungc keylou dat tho. Local khou bammei guay thu, kaipui guay ni, puan akhatna khou uniform swna bam kum the. Kumna, Rangkhung khou gak bammei Lungdingpou kamei ni kei bam tu ni. Nathaniel Pantiluang khou kei bammei. Kaina Nathaniel, Gayphulung, Tamenglong. Kei bam dai. Gay the. Razianglung, Changdailuang, Singdang, Gangbo. Kokilung, Shillong, Meghalaya. Gang mak khe ni. Gay the, kumna, meic guayna ta mathang mathang swna tawna, sw bam e tu thei kaganv hei, latu gaylang ni zaeng khou rui na, kumna chaurakna na. Introduce swloumei tuang duan ki thu kumlou the, kumna kalala. Lui makmei tuang kaipat, akai rui na samdaloumei tuang, tii kanmei tuang taanv duan tei kumna taanv suklou datmei sw ni the. Sangai Purou khou ruina achai Pouhuamlung Kamsuan, zianlouna thau dinglou khwan tho. Akai tuang president pu tei. Khang ai, khang ai. Phey ten bam de, muffler ten bam de. Achai tei khou hei zianna louna thau lung kham thu stage khou. Sangai Purou khou ruina apu Makubung rui puanmei achai Pouhuamlung twmei ka the a. Pouhuamlung. Lungmei khou ruina Chaibung Kenan, Antharpu. KMC tuang proprietor, entrepreneur de the akai tuang. Nruakmei film actor ten the tu e. Tawmei guayna chakhwang swmei swna, akai Kamsuan, Luangchum Kamsuan kikta pou khou, ntaw gandai liangmei, aram Lungmei khou lwmlak swna bammei kazanc kaukuang mang kau pou khou, apu Kabilan kamei hei tawna kai the. Meic guayna chakhwang tu swna, sw tu swna thau dinglou khou. Kaipat tei tian how ruina, kumna lui makmei tuang kaipat tei apu khang, akai kaikhwang tuang president ruina tiilou tho. Apu, how rui seng kum tiilou tho. Pu si tha. Nu di a. Ruina se pu kham ni kham da pu. Taw taw Lungmei khou tuang, Lungmei kailuangc apunmei tuang, luplak swna phungc bammei the. Hello, hello. Mei guayna pan gay e ba. Suan, kikta khou ruina, kau bundi khou kahak khou ruina, Lungmei khou bang lung bammei, kazanc kaukuang mang kau pou khou, Kabilan tu the, pu zanc ha. Mei guayna, apu guay ruina, apu tu bammei khou hei the, apou twmei khou hei di the, mei guayna, alun thaylou di khou. Tu the presentation tuang ta biau sw tu. Heikumna, tawmei guayna,